Kurigeria Bagushi Global Radio. Asili tukeliga ya Jumatano kama kawaida ni gon kala se park na boroche lakini gona tebrigunga kora nche toletera ngumoroberio iko ikanko letero omoroberio kiagara ni tukolia masaba asili tukeliga masaba ntagede go jagara watera kwa fano sedekia awatebanga omba abantu mbale bagotebanga bona singincho amangana akongete bona akongete awotenga there is no need ya masaba na kinda sabe inkingo na go sabere kiagara da voice na siririo go seberia fano sedekia ngocha no gotera go tebinga omba na inche ntagede go shege tanga ekera mangana akongire abantu bomonene ninke bagokora igo bakubika marunse elinde banyale ko bagusaba omoroberio bwito kulia rero ngokora ninko na mbokorangeria elinde banyale ko bakogosaba mona inchomo tegereri nyuma ya Amatera ya yokobaka ogotera kwa Fanuel Sedekia kogotebanga omba Fanuel Sedekia no gotera tebirenga omba draj kurwa somongwano yo nganje tekigima marhem. By the way abantu mbale bagotera inchira ya bene kigima ekero bale moyo mbako manyikana abantu muno Fanuel Sedekia kerare nge moyo abantu iguba mushire disana lakini ekero mongwano yajugo twekamo abantu bakamana kuruwa bagachaka kubugia Amatera ya kweli ogotera gwakabere ntagete kogotebianga moyoni na monyolire Yesu enkoro ya neime bantu mbale to gwako munubusha marika gotebanga bantabwe bagunsa sima sebi ko baiguru lakini emioyo yabo chingoro chiabo igokirare anainche bono Fanuel Sedekia na nero gotera gwakabere agotebanga nimempata Yesu moyo ashi chingongo chito chiagusi monyore igona gotebye inde se chinsemo chie park ekerongo tebanga weka tunya ko batogo sesenia andonsia sitogotoka na igotogo mwakerenya shae itongambuye mona singincho iginteke kurunga technology na bekogera nkonyore na yo nyora andonsia sogotoka bona iga mambi mu basugo semarogoba bono rende nonye nguruga ni gotoko motogia egintu kia chandire mwanya bantu bono iga negintu tukuruga nga social distancing ekenegento abantu bagotebanga igo bakoba are na kiroyomo elinde banyara ko bakwamukerania oburwairo obo lakini Recho Nyarangi nere musani records bado ni gagocha sogotera kwa yagotebanga imbe naye inchenari giri koban amonayo monen amante krabagotanga social distancing itoberare na Abande lakini ayigonga netie imba monaye na kinale ukuburia na ayo sabe kose kobogo sabo kwa siritugeria masabonga mbe nayo so akorukunga Recho Nyarangi asogotera gotebanga iyo gakurukunga Recho Nyarangi nogotera agotebanga imbe naye nogotera nganchi tikigima ogotera kubangire ebyombo buya eliogiri gosoka buya musani records mbuya mona semire mego ogokora na kwa niaba ya Bagushi Global Radio na tebirenga twa seseni wa senchira ya bene kigima nimbuate abakorunga Saint Ministers labara mungo jabale na Amatera ya Advent hymn ogotera nkoli kogotenga the wonder of it all the wonder yani ukumikia mangana onzina alinga Yesu nanyachite kero kolegereria mangana nchira abere chinsemo chonsi enchira abantu bakwengereria watebanga omoneno tutigire lakini omanyete igago motebire miyange kero kwarengenda yanyoko igona akomanyite bono rende na bomwanya abantu baragotige batebenga omontoria enchira koroka no chakire gokorora twamubekire nsema nande kwarora mangana enchira okorekana wamana gotebanga se enchire koroka na Nyasaye uyu natutigire ya bono the wonder of it all is that Jesus loves me okono gotera nganje tikigima bagocho Saint Ministers bagotera the wonder of it all Yomono the Saint Ministers habakurwa shebeo no gotera bagotenga the wonder of it all is that God loves me Nyasaye nanya chite na wanchite ase chumeye tuabeire ne chumeria abantu abange bategere bale online asingi nchoyo kwene kianga ba seseni wa senjira ya bene kegima bono enchira mwanya abantu bature nengao lakini na Nyasaye na tebetenga sama tukaya yoma elio chi semi nobo ngaini inchinyare ko ba chi komenta na technology ne nyare ko ba ge comment
na kige kogeranga bono ogotoikera ndonsi asotegerete na gotorigereria Chingaki chiamono mambimo sugushimara goba asinginjo ya bene kigima ntagete gokoretoro ogotera kwabo Heaven Targeta Ministers. By the way, Duke Wumari kurusisa mochano tukawaina mbiyamono kigima si amangana maya na Heaven Targeta Ministers. Bago changa alitamani sana yani na babu watu kuganyo konene elinda chugutukwira elinda chugotoboria asinginjo yake the one of it all ngelinga nyasaye na tuachite lakini ngano enabo akirua akaganya sana ngache gotoboria lakini kogera bono na nkiuto bwene tugocha asare kiagara ereni gabu watu kuganyanga onde tashira alitamani sana Heaven Targeta Ministers. Bakurugwaga Heaven Targeta Ministers barure no gotera agotebanga alitamani sana onye alingana lireria chandire mwanya bantu na mangana kurukungu mubasukano na tebia bantu ngintungire ntanjeti onte binganganye mwanya bantu tanjeti ko ganya singinjo yake to ko manyanga oyoganyete ngo chale iganyora chale igachinchi birengereri ukuganya negintege kongusana ase mwanya bantu nakubwa mono onye gintungire amaisha atana korora ekini igogera kondo kina kugoichani sana na kiye kogeranda getokoretera Omoroberio yo bono no gotera etangi AY Minute Adventist Youth na bungo koretera bagocha no gotera otanga majo ayajaona amangana nara amaisha atararo lakini yoganeti bono itangi to tebyango nara kwa masomo asi ituko liarero na asingintu yeyo abantu igo bakorora mangana ba makonkirima reaction ekera amangana ya batararora reaction yintanga niyegocha ngelinga omuntu gakondoka no kondoka reaction yintanga nelinga igakwiriya amaliga yabeire nchire yemo yokwera aitha omogoko gose okogechiwa gosokobea gosogwichana igo amaliga negintu gichandete mwanya bantu lakini taliko control tali ayo konyete ingani nchugo se yatige antombare bago tango manyete nje no monto ngimanyete sana nje no mokongu kede nge batinkorera lakini amangana go chigo salika kwa nyoro monto yoko bembera egento ngelinga igakolera ekwaya nere ya Amazing Grace Studios ingotorete bale kwaya abegote banga tigakolera Amazing Grace ninki kiragere tutigekolera sese ni wana gotero studio Amazing Grace Studios kwaya nigo bato retiro gotera kogote banga tigakolera ne tabia mwanya bantu ekero kwage chiriwe the extreme no kweyiria mariga bagote binga tigakolera na kige kogera omwancho mutegereri rero nimbwate chimesmes chinyige mwandikire geiga lakini tindi gocha gonyara gochisoma chonzi elinde nchikore lakini nganchire ngote binga ebikore biarokanire amakiaya ekero ko yarigiriri bwango iga igogo kuminga ninge kegenderete bono omwancho mutegereri ntarachi goswa she namba yesimi ngote byo soba amona nche namba egendete wita screen iga nkonye bekande lindo nyerigererie ntarachi gokoretera ntarachia go kwira se Omoroberio yubwa masomo igontagete kogote byanga ebitage ebikore nebinto byonzi kwarorira samakia igo bikoro kyange kere bwango enseye bwango kwaere abantu baterira Amatera mange kingimo igoro yo kwera gwense batebire nsi talise ito batebire tigakorera bono ntagete kokoretera abana bake by the way ndaracha senseme umuntu nara she Biblia okoruko Jeremiah igarengo mubani ororetura nyasha urangeretiwe kalenda yangena nimanyete ngokwanira mangana mange kigima bakege bungo kiria abantu banche tegote banga nimanyete Omoroberio emiyambu atase muri kegotoga Yeremia 29:11 lakini ingano onye nabo tarenge Chingaki chonzi nomogoko abantu abange go bamurugete ngate prophet of doom yani nga omubani bubusalia bukoraria mangana agosalia egeko gero muruoti akamana kogechibwa gateba ngomusacho yere gesagesa tana koro akende kiya ere gakona kubana aya agotondokia abantu bagatanga igotutagete muaba na mangana ali agotogoki asa matuka erire kurumaega
abantu banyasaye babeire bagukwana amang'ana amange kegima lakini asa amang'ana aya abantu abange tibarikogokigwa naro igo bagoteba ng'a tigango tobane egintu keria egotogokia. That is why Yeremia abuno mubani onyasaye era atariko na kwibacha kuna tutariko na kwibacha Chingaki echi kiegera marigato teringa ateranse bune kene kere gego konya na inchegen konye asinde bobe kengorore na sore bobe gekogorore amante kero bage chuo bagate umusacho uyu mubwate tumubege chingori kesimangeri ya kunyire mbarabare kiarenge boso gitarasoka machi bakamuruta ime Yeremia umusombo nyasaye egesima imenga ngakigwaga tonyara elinde bashie keringa nerie kiagara otonyari renga kinere tugocha gokora amogusia danganchare kare bakamurute egesima ime keri ebarime karwense amang'ana Yeremia ari gotituraga gona gotebia abantu njoka koirumoro swa nonya sauri to mwando nabai amang'ana ye barime gachaka kuya titore yadi guru kuminga ine umusombo yo nyasaye ndoche gotwa murudege simaimeus ndoche ngamang'ana konya goteba na yeke antekero bari gererigo bagateba na yekene umusombo ribono tohere tomurushi simaime amang'ana akorekanire asinseye nabakorokia ngabwangwega enseyenere abana ba GSU headquarters igo bagocha bagototebinga enseye bwangonere timanyeti ng'a ninkioganyete wetani garindo mana komanyanga enseye bwangonere nago kira soko bamonaye Omoroberio bweri tukoria rero nagotebia ritukoria onkare Mobo studio Bob Dan Kansera ekero tokona korigereria ng'a ensero bwiko bantu batamire kuruchipara bantu barimere mu bantu abanki timanyeti ng'a okoranga 3 quarters yemero batedenga na essential services na bagotigaranga chirikire vere essential abantu bagende gashi igokoranga 3 quarters yechigashi tokare okora maikoga echire na essential kiara dochenga 3 quarters ninga bare a quarter na bare emeremo bari more emeremo mbiye mana semeremo mokora na inchire emeremo ndega kona korigereria ng'ana aria atekire rinde twa baretera ekirire tegete kogotebinga ayonsi ni gakorokia ng'a ensebwa bata tarabu atokogotera uko ogotera ngore twatera bwango iganga na ndo gukoro ritukoria nkiegero kwanera zazama yani Amatera ria makuru ngori gwatenga ngachibesa njitugutwe tawezekeo ngajitugutwe bona igarigereri no kore dapo no takora abantu bwata kibesa omuntu okuboringa egasi amaguta egari akeye ngaire ndo goichuri ogende gochikiagara no ore nyomba kibesa chidagara nchiabora lakini ile chiangere kwira na keke lakini chinyinge bite binge mbibole bona omuntu kuminga ngayo gochira amarika goteba ng'a chibesa ngakinike bagochituguta nonye n'abantu bari bagochigonia mbachigani bono rende GSU headquarters bagoteba ng'a mbuya mono mwanchoma tegereri na kuri Omoroberio bweri tukoria rero gaiga ngogote ng'ekene ense yebwangonere igoro na tochenge nonya mang'ana gakoroka na karama be ntagete gogote gore na hack na voice melodies bagoteba ng'a igoro na tochenge rangali na bera sheme mwanchoma tegereri nire tunyale ko ba togo so Omoroberio gomesabo komanyora ndo marandia kefanya riki kefa ayonga kurujisa mochi Allen Texas elinda nyare ko ba kago kwana amo 90 inambe yinyora tebwati kodi okorangalirio kana go swembeo elindo nyare ko ba kogo chaka onye go tegete go saba obate star 6 elinde enkweli baga ochake go sabo mwanchwa omategereri bono inamba nereyo nonye onye go chingongo chi America na Canada inambe yimbosa onye go chingongo chindu go tegete go so Omoroberio mwamesabo ndikira abuo ashamo ya Facebook asokutoka alinde nyare ko banko gotebia ng'a kiokora nkwe toll free number elindo rangerie oso ase studio togendere gosaba mwanchwa bono ngokora Omoroberio yo nyasawe tutwakobakire na kuwakera ngambi mono ayino muya kigime kere bwango egenze nko erere kono enabo igoro no turuchi nigo turayerorie ekero tuariganirie twebekire asama bokao twakoriro wanja kwao twabere byeito otokonya tokoro wanja kwao omotegereri na oyo ndigeretie Chingaki ejichoma elio
twebekira asore ko ranchonya onde tararo isi tinchira chiaye naje ko rancho to kunenchira ya bene kingma elire to nyale ko batokoro isi chingero chito to wene roboru tuwa enda chi amate chito chi familia chito abairi abasani abali kero kende to oro kanga babisa elire twensi onye ke kunyale kana to menye no malembe na man to bonsi asili tria eso tu asabire amen amen